lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kambe ding karelang familia, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faye Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Irene Cruz, Elena Castro, Sunglao Gosum family, Abelina Salonga, Seng Ocampo, Sikat Almario family, Teresita Estrella, Between family, Faustino Roque family, Hannah Claire Samonte, Romualdo Regala, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jambo Parico, Valentina Dulay, Maria Teresa and Gilbert Kiambao, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cheryl Yanco, Michelle Prince Tamondong, Juanito Jaime, John John Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Santiago family, Pangan family, Eric Dutch, Randy David, Jess Macalintal, John Paul Malig, John Michaelin Ocampo, Dulay Gosum family, Ryan and Joy Ocampo, para king birthday da di Nimpa David, Abelina Santiago, Father Emil Dizon, Manolet Fernandez, Levi Inco, Renato David, Remio Gosum Jr., Abelina Salonga, Ethel Manlutak, Raquel Salonga, Nympha David, Ofelia Gagi, Ryan Ocampo, Honorio Garcia. Para king makapasubaling kayadwanan, JR Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Dewi and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguilar, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Doctor Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph Emilio D. Jamoco, Mike and Melody Yang, Brian Datu, Erickson Ramos, Eliser Ramos, Eloisa Alvarez, Ocampo family, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Paul Wadman, Boyet Roderick, Rexen David, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Lucina Taruk, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Ricarita Regala, Alfred Kayanan Jr., Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine and Itnan Minabes, Beth and Ebet, Mercy and Ian Lasco, JR and Jason Chua, Nelson and Arlene David, Reynold and Rana Parico, Doctor Lai Ann Cruz Carolino, Cheris Ibon Carolino, Cathy and Jesse, Jade, Charm, MJ, Junjun, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rosel Domingo, Dennis Kayanan, Ronel and Leynard Bitug, Lai Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan da di Francis, Jomar, Minerva Kiambao, Ryan Lopez, Nicaela Therese Castro, Glenn Gian Mendoza, Glenn Rob Evan Mendoza, Epifania Liangco, Melchor John John and Reynaldo David, Nelson Chua, Ligaya Derit, Ising Romero, Crisanto Alejandro Lopez, Eduardo Lopez, Clarita Gosum, Apung Usta Guanlao, Clarita and Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedicta Amante, Ines Torres, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Heidi Robinson, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Ki Manabat, Eno Soriano, Cathy Cunanan, Marlene Ocampo, Juanita Mañalak, Almira Beron Navarro, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Tenyang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Jerry Inco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Melinda Sambili, Ricky Lusung, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Catherine Reyes, Connie Esguerra, Ricky Rivera, Jacinta Santiago, Romeo Bitug, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, and Amado Ramos. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung banal a misa, pupupusan ta ne, arian ta ne ing kekatamung siyam a aldong pamanalangin, pamigaganaka karing kekatamung miangubie. Bukas pu, pasyalan ta la karing karelang kutkutan, ba ta lang bendisyunan. So, kaniti pung banal a misa, minsan pa, idaun ta la king Dios, banggitan la lagyu king Apung Ginu, at tahimik lang panalangin king mitmung lugud at ganaka ding ngan kekatamung miangubie. Para karela ngan pu, yagkas tang miyagnanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, paralan mu ing upaya ning mayap a balita king yatu, anting panibatan na ning bie. Katmuan me sana king Espiritu nang Kristo ring ausan mung mibiebie busal ning yatu, at ding kayang kaligaligan. Saupan mu lang magobra king labuad ban atalakad de ing kayarian nang alang angga. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Sukat mung ituru ing panugaling aduan ning mayap a doktrina. Panabilinan mu la ring makatuang lalaki king e la maglasing. Maging marangal la at biasang magwanta king sarili. Matatag king karelang pamanyalpantaya, malugud at mapibabata. Antimurin panabilinan mu la ring makatuang babai. Ing manugali lang antimong babaing mabibie king kabanalan, antimo ing sukat karela. E la mapanyirang puri at e la magbisyu king alak. Ituru ra ing mayap ban ayaralan da la ring kayanakan a babai king luguran da la ring karelang sari-sariling asawa at anak. Biasang mamigil king sarili ra at malinis a pamibiebie, at maging mayap a mibale-bale, ampong biasang manusig karing karelang asawa. Ninuman kanita alang makapagsalita laban king amanung manibatan king Dios. Makanyan mu la namang aralan ding kayanakan a lalaki king pamangawat king karelang sarili. Ika mismu king sablang bage, sukat kang munye alimbawa king pamanyapat mayap. Maging tapat ka sa at laus a lub king kekang tuturu. Mamili kang amanu king kekang pamagsalita, ban e na ka apintas ning ninu pa man. Kanita ring kekang kasalang, mangapakarine la, uling ala lang asabing marok tungkul kekatamu. Ing Dios pepakilala na ing keyang grasya para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marok a pamibiebie at ing agyag ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ing aldo a pakit yung mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ban na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katang bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan. Ingatan no ning Ginu retang keyang mamintu. Ing mana ra kapilan man e milako. Ing Ginu yang mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan, tutula ya ing Ginu. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding taung matulid. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu ngana, O nu mong ing metung kekayu, atin yang metung a ipus a sasarul or magpastul tupa, nung muli neng ibat king marangle, sabian yu wari kaya, mekeni at mangan na ka? Agyang makananu e yu sabian ita. Nune ing sabian yu, isadya mu kung ayapunan, kaybat miblas ka at pagsilbian mu ku kabang mamangan ku. Kaybat na nita, saka na ka mangan. Pasalamatan ya wari ing ipus, uling tiparan na ing inutus mu kaya? Makanyan mu naman kekayu, nung arapat yu na ing sablang inutus da kekayu, sabian yu mu, mistula kami mung ipus, tinupad kami mu king kekaming katungkulan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. Kumusta kayu pu? Mayap. Mayap mu naman. Balamu meritak tana nung kapilan ing tauling aldo, saka atin nang minuli keng sementeryu yata. Okay. Mumunan dili pu, manyad kung paumanhin, patawaran yu ku pu karetang migkamali at sinimbalan nanding abak. Tauli da nang abalu na, gatpanapun ya pala ing novena. E ku pu balu kaninu yu dimdam itang abak ya, pero ya, bukas pu, gatpanapun yang pasibayu, uling Miyerkules ya bukas ing misa. Ken mu pung Huwebes ya maging abak, and then Biyernes, gatpanapun pasibayu pu. At bukas pu pala, bayu misa, alas 4, munta ku keng sementeryu. E ku pu kailangan munta, kayabe da ring MDC, bendisyunan ku la at panalangin, deng kang pansyun atyu karin. Okay. So, munta tamu pu keng ebanghelyu. Atin pung sinabi, ing bie kanu, pwede meng pitnan karing aduang bahagi, aduang stages ning bie. Itang mumuna, wa pin itang concerned ka mu keng lulanan ning bie. Concerned ka mu ketang dapukanan ning bie mu. So, interes mu mu nung masanting yang dapukanan, nung atuan de ring tau, nung mapapansin ka karing aliwa, nanung akua mu kanini, nanung sweldu mu uli na niti, magkanu ing keka keni, nung atuan da ka ring tau, at apansin da ka ring tau, makananu ya kalagu ing dapukanan mu king bie. Ita pu ing mumunang baitang ning bie. At neng kai luluat ya pu ini, neng kai ating taung matua na la, ita pa rin ing interes da. Nung malagu ya ing dapukanan da, nung masalese la lawe karela ring aliwa, nung apapansin da la. So ing lulanan, ita mung palamuti or mialiwang cheche bureche king bie. Pero potang kai, sumawa ka ketang makanyan, munta ka ketang kaduang baitang ning bie mu. Kaduang stage. Nung nukarin e na concern nang sabian da ring aliwa, nung nukarin e mu na interes na nung akua mu karin, nung apansin da ka ring tau, nung tangalan da ka ring tau, nung malagu ya ing lulanan mu, na nung datang mu karing aliwa. Potang tutuan na ka, e mu na interest itang lulanan. Interest mu namu, nanung makalulan karin. So, e mu na panagalan ing malagu, e mu na panagalan ing atuan da ka or papansin da ka ring tau. Ing interest mu namu, ninu talaga ika, nung masaya ka keng pilubluban mu, nung kontentu ka king laman ning bie mu. Maniwala ku pu ining amanuan na ning Ginu. Potang datang ta keng puntung e ta na interes nung apansin da ka, e mu na interes nung migsueldu ka or menakitan ka keng bageng a ita. Interes mu namu ing basta't balu mu mekasuyu ka, basta't balu mu agampanan me ing papil mu, basta't balu mu masaya ka, basta't balu mu agawa mu ing dapat mung gewa. E na ka interesadu nanu ka itsura panwal, interesadu ka mu nung payapa ka at masaya ka pilubluban. Ini pu ing kaduang bahagi na ning bie, na sana itamu ngan miras ta ketang makanyan. Na e ta na interes ing panwal nang sasabian da ring aliwa, nang isipan da ring aliwa. Interes tamu mu, basta't mekasuyu ka, basta't agawa mu ing papil mu, e bali nung e da ka pinsinan, basta't balu mu, masaya ka ketang gagawan mu. Ini pu ing amanuan nang kaduang, ing itang stage amanuan ku, ya pung amanuan na ning Ginu itang potang kay datang ing panahun, ala na kang apagmaragul, or ali naman tang ala kang apagmaragul, e na ka panayan mapansin, e na ka manayang atuan da ka, basta't balu mu, agawa mu ing dapat mung gawan. Alimbawa pu ngeni, arian ta ne ing novena tamu para karing mete. Kaybat tang ayari iting 9 a aldong pamagtiaga, pamagmisa balang bengi, manalangin at gaganakan la ring kekatamung miangu bie. Sabian ta wari, nanu ing para kekatamu keni? Sabian ta wari, sana bendisyunan na kata ning Dios kaniting sakripisyu tamu, kaniting kapibabatan gewa tamu, 9 a aldo para karing miangu bie. Sana deng miangu bie tamu akit da ini, sana ila tandanan da ini. Ali pu, ali pu. E makanyan ing isipan tamu. Basta't isipan tamu, kilub na niting 9 a aldo, aganaka tala, penalangin tala. Ita mu, tapus na. Basta't balu tamu, minsan keng bie tamu, e mayayari ing panalangin ta karela, para kekatamu patuloy lang mabibie, at patuloy talang gaganakan. Ita mu, sapat ne para kekatamu. Nung bendisyunan na kata ning Dios uli na niti, be mas maswelu tamu. Nung tandanan na ning Dios iting gagawan tamu, e di mas masanteng. Pero bonus na mu pu ita. Basta't ing isipan tamu, ala tamu man isipan. Basta't balu tamu, aganaka tala, penalangin tala, tapos. Atandanan ku pu anyang anak-anak kung pari. Buri ku ibayu ke ing yatu. Buri ku bayuan ke ing pisamban. Talagang lalaban ku pu kanita, magsalita ku. Dapat makanyan tamu, dapat makanyan. Ngeni pung matua na ku, apansin ku, e ku na panayan ita. E ku na pakilaban ita. E na ku magsalita ngeni, maski pu neng mag-meeting kami, kaming pari. Reng aliwang pari magtaka la, menahimik ya i Raul ngeni, ngara. E ne magsalita, ngara. Ali pu itang e ku na interes, yaku manalangin ku atyu pa ing api keng pusu ku. Maniwala ku, milalablab pa ining pali keng pusu ku. Pero, balamu pu, e ku na panayan na abayu ku la, apalitan ku ing egana-gana. Balamu kontentu na mu pu na panikuanan keng abayu ing sarili ku. Neng kaitang mas masaya ku, mas payapa ku, nung balu kung penikuanan keng ganditak mu ibayu ing sarili ku. Ita namu pu, at akit ku, mas masaya ku kanita. Amen. Kaluguran kung kapatad, king tauling pinandit, ganakan tala ding kapatad tamung miangubie. Ganakan la ring taung malapit kekatamu. E tamu pu magpaalam anggang tauli neng aldo iti ning novena. Sabian ta karela uli na niting novenang iti, deng miangubie ming pengari, tang, ma, lalu da ko pung ganakan, lalu da ko pung panalangin. Ikayung kapatad mi't kakaluguran, minuna nang pepainawa kekami, e mi kalinuan ing depat yu kekami. E mi kalinuan ing impluensya yu karing bie mi at karing pusu mi. Tandanan mi pu parati, at balang kai banggitan da ko lagyu king Apung Ginu ban panalangin. Ike pung mabibie pa keti king yatu, kaniting magulu at mabilis a bie, anyaduan mi naman pu ing kekong panalangin. Ikayung payapa na king kayarianan ning Dios. Ikayung migpainawa na keng pulai at pirapal ning bie. Turuanan yu ke pu makananung lumipat ing interes mi manibat keng lulalan na sana ing lawen mi namu ing pilubluban mi, nung makananu ke kasaya at kontentu. Ikayu ngan miangubie mi, ding kaluguran tamung pengari, ding malugud tang indu, ding mapagpasensya tang kapatad, ding tapat tang kakaluguran na hanggang kamatayan, itamu ing laman ding pusu da, ding miangubie king purgatoryo, ding ala nang makaganaka karela, lalung-lalu na ding miangubieng bahagi ning bie mi. Panalangin da ko pu, at anyaduan ming ipanalangin yu kami mu naman. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pagkaluban mung alang anggang kapayapan ding kaladua ra, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at ding sablang tapat a mekona king pakalulu ning Dios, mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun tanggapan na la ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, binie me kekami ing Anak mu, ban miligtas king mabilug a yatu, kapamilatan na ning kayang sakripisyu. King upaya niting daun, asopan me ing kabilugan mung balayan, ban akamtan ne ing yatu ning Espiritu nang Kristo. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a ipasiag mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming meangu na bie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming kayanakan, ding kekaming masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Pamintuan ya ing lub mu, ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami ing aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Nympha David, Avelina Santiago, Among Emil Dizon, Manolet Fernandez, Levi Hinco, Renato David, Remigio Gozum, Avelina Salonga, Ethel Manlutak, Raquel Salonga, Honorio Garcia, Nympha David, Ofelia Gagi, ampo i Ryan Ocampo. Panalangin tayu pu ing kapatad tamung masakit, Leonora Anicete. At pasalamatan la pu reng lectors, commentators na menimuna keng novena at ding migrosaryu ding Martha's Group. Siklaud tangan pu ngeni, ban panalangin tala reng miangubie, panimuna neng Luigi Mañalac. Panalangin para kareng miangun a bie. Ginu ming mapamakalulu't maganaka, Ginu ning mabie at miangun a bie. Ngeni gaganakan mi la ding kaluguran ming pengari, kapatad, kamaganak, at kakaluguran, at detang meging bahagi ning bie mi, na minuna nang pepainawa kekami. Ipanalangin mi la ngan na atsu no sana king maligaya mung arapan, payapa at masaya, manalangin para kekaming likuan da keti king yatu. Pasalamatan da ka Ginu at ila, uling meging kong masayang kule, kuwentu ning bie mi. Ipanalangin mi la naman ding kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na ding ala nang makaganaka karela. Ban ding akalakwanan da keti king yatu, uli na ning alang kapupusan a pakalulu mu, mipatawaran ing depat dang kasalanan, at manatili la ngan king kekang grasya ning kapayapan at ligaya. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. At para pu karing sabla tang intensyon, lalung-lalu na ring kekatamung miangubie. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Patuloy yu ke pung panalangin keng pamag-retreat mi. Neng abak pu, mamako ku para retreat. Mibabalik ku mu para magmisa. At ikayu man pu, gaganakan ku keng pamanalangin mi. Bukas pu, ing schedule tamu, alas 4, mag-bless ku pung pansyun, kaybat alas 5:30, ningkat panapun, keni pu ing misa. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.